Trzymałem tak już parę razy. No zjebałem, wiem. To zademonstruj może, co? No to kurwa, to tu można siedzieć ile się chce. Czekaj, to ja w rogu będę siedział na górze. A jak nas tu znajdą, to po nas, kurwa. Kurwa, jeden padł. Ja idę naokoło, zajebię go. Już padł? No kurwa, mać. I grzybnie to uważaj, uważaj, nie idź tu. Uważaj, tu ma MSG. On jest tutaj tym. Kurwa, spierdalaj, bo on wiebie się tu, kurwa, strzelaj, zabij, Hamas, zmienię magazynki, dajesz, kurwa, dobrze.